Twagira rero tugaruke kugira ngo mu kwinjira twumve n'icyatumye dukorana hano. Si ukwiyerekana ibambewe, si ukuvuga ngo bimenyekane hirya no hino yuko mu ntara, mu ikomine, umunsi mukuru nk'uyu wabaye, eka habe naba. Ariko inkomoko y'uno munsi mukuru ni uko, nk'uko mu miryango yacu hirya no hino dushobora kuba twarahimbaje iminsi mikuru isozera umwaka, dutegera neza yuko dufise abavyeyi bagiye bakorera imiryango, bagiye bakorera ikomine, bakorera intara n'igihugu, mugabo baragera mu zabukuru, inguvu ziragabanuka, bagera muri wa mwanya mwiza aho umuvyeyi agaruka akabungwabungwa n'ikibondo yibarutse. Muri ivyo bibondo rero mwibarutse, natwe turimwo, n'aba bose bari hano barimwo, n'abatashitse ngaha barimwo. Niyo nkomoko y'uwo munsi mukuru. Kandi turazi neza yuko abokenera n'abo bwirizwa gushika muri kino kibanza ni benshi, ariko ntivyokunda yuko bose tubashikira. Mwebwe rero mwagize ibakwe mugatorwa n'indongozi zanyu zirongoye ino komine, ariko mbere mugatorwa n'Imana kugira ngo mushobore guserukira abandi, ni ukuzirikana no kwakira yuko n'abarongozi n'abandi bene gihugu bagifise inguvu bategera yuko umunezero uryoha usangiwe n'impande zose. Ntihagire aho tubona yuko bobwirizwa kubaho neza, abandi nabo bakabaho mu buryo bifuza iki canke kiriya, kandi bararonse ikiringo co kwihereza ico bahora bifuza bakaciba, ariko hakagera igihe nabo bokenera yuko ico bahora bakenera kwironderera mu gihabwa n'abandi bashobora kukizana. Twari twifuje yuko uyu munsi tuwuhimbaza imbere ya Noheli n'imbere ya Bonane, ariko byaranse bivanye n'imirimo twebwe twarimwo n'abandi barongozi bategereza gutegura uno munsi mukuru bari barimwo. Mugabo ba sokuru barayamaze bati: "Impundu ntibungwa." Ni ukuvuga yuko n'ubu nta cari bwapfe, ntitwari bwacererwe. Uyu mwanya ni umwanya mwiza. Igikorwa rero cavuye, novuga, mu ngoro no mw'iyerekwa ry'indongozi zagiye zirongora kino gihugu, aho babonye yuko hobaho umunsi mukuru w'igihugu wo gushigikirana, kugira ngo uwufise yibuke yuko ari umuntu adafise, kandi uwufise uburyo canke akagira n'amagara yibuke yuko iyo ariko araja ashobora gutakaza ubwo buryo, iyo ariko araja ashobora gutakaza n'izo nguvu zo kwironderera. Gutyo rero uwo munsi mukuru ujaho, natwe tuwutsimbataza, twongera tuwugira iwacu, kugira ngo n'abo bana bari ngaho bariko bararaba ejo baze bamenye yuko hari imico myiza n'imigenzo myiza yamye iranga ba sokuru yo gushigikirana, yo gushigikira abatishoboye, kugira ngo twese dushobore kugerageza kuraba yuko ubuzima bwogenda bwegerana. Aha rero na twebwe turi ngaha turiko turavuga, canke n'aba bari ngaha, aho muri niyo turiko turaca. Kandi aha turi, bariya abana ubona ariko baraturaba, bariko baza habagana aha turi. Twifuza rero yuko rwoba uruhererekane, ku buryo ibi byo gushigikirana, byo gusangira, byo kubana, ibiba mu maraso, biba ingendo, biba inyifato, ntibibe umunsi umwe ngo bibe biheze, ariko bikaba ibikorwa bibandanya. Ibikorwa rero ni ibi tubitunganya kugira ngo tukaburire n'abandi mu gutanga akarorero keza, kugira ngo iki gikorwa uwo ari we wese agishoboye ashobore kukibandanya. Aha rero. Ibi byatumye bino bikorwa bishoboka ni uwo munsi mukuru wo gushyigikirana waba uhimbazwa ukwezi kw'indwi, ukwezi kw'indwi k'umunani, mu ntango z'ukwezi k'umunani. Tugenda rero twegeranya uburyo, tukaca duhamagarwa yuko tubufashisha abatishoboye. Ariko kandi murabona yuko bimeze neza, na komine iraheza igashyiramo uburyo, kuko nayo mu nshingano zayo harimo no gushyigikira abenegihugu no kubaba hafi. Mbere tukakengurukira abo bantu bose bagiye bitanga kugira ngo uyu munsi ushobore kuba uriko uragenda nk'uku uriko uragenda. Twumvise yuko n'ishyirahamwe World Vision ryahejeje rikabidufashamo. Uno munsi rero turuguruye kino gikorwa mu ntara, ni igikorwa kizobandanya no mu yandi makomine. Mugabo kandi n'igikorwa twifuza ko cohoraho, kikanabandanya mu mazone, ku mitumba no mu mihana. Umuntu wese afise ikintu yirengeje agaheza agafashisha uwundi, kandi na wenyene aba ariko aca inzira y'iyo azoja, kuko nk'uko twabivuze, muri ino si ni ukubisikanya, umwe avuye ngaha uwundi araheza akahasubira. Kandi twe tugira duti mu gihe iyi butunzi Imana yaduhaye n'umwe wese twobusabikanye, tukabusangira neza, iyo bija hose ntawe urara ubusa, hari uwaraye abisheshe, nta n'uwogenda gusa ari ufise iziribwa n'inyenzi canke imbeba. Ni ukuvuga yuko byokunda yuko ivy'Imana yaduhaye tubisangiye, tubibamwo neza, tukabisangira, kandi ntihagire umuntu n'umwe avuga yuko yabihombeyemo. Kugera rero mu zabukuru cyangwa kugira amikoro make si ubutindi cyangwa si ibyago, ni urugendo umuntu wese afata, kandi uru ni urugendo rw'iteka ko umuntu agera mu zabukuru. Ahasigaye ahacu ababa bakibasha yuko baheza bagashigikira umuvyeyi, umwe wese agashigikira umuvyeyi wiwe, kandi nta n'uwubara n'umuvyeyi, kuko umuvyeyi aba ari uwa bose, nka kurya bagira ati n'umwana ni uwa bose. N'utaba afise umwana yakuye mu ruba rwiwe, yategerezwa gufashwa n'abandi bana babishoboye. Twagira duti rero n'ahandi abantu bageze mu zabukuru barahari, abafise amikoro make barahari. Ubutandukane buhaba ni ingene bafashwa, ni ingene bashigikirwa. Turavye rero iyo turiko turaja mu Burundi uri mu nzira y'amajambere 2040 n'Uburundi buteye imbere 2060, amahangiro aratomora neza yuko twifuza yuko twoba mu Burundi ata muntu yohava yicwa n'inzara canke akicwa n'ubusaza ngo yabuze ingene avurwa, ariko ubundi umuntu agatwarwa n'urwiwe, ntahitanwe n'amasanganya. Ku bw'ibyo rero niyo turiko turaja, kandi umurindi niho tugiye turashigikirana, umwe wese ico afise, tuzohashika ku buryo tutabandanya twumva bagira bati naka ni ntawe nikora, ntafise umuntu amushigikira. Umuntu wese ageze mu zabukuru, hakaba hari imigambi irashe kandi ikiraza ituma ashobora kuronka ingene yivuza, ashobora kuronka ingene afungura, ashobora kuronka n'ingene abaho. Ni ibi rero n'akarorero, kandi tubaza yuko ari akarorero keza. Imbere yuko nosozera, ni ukubashikiriza ako gakemanyi. Gakemanyi murabona yuko karimwo ubureta bita ndi mu binyana. Mwabibonye ko babahaye ndi mu binyana, kandi babahaye uburengeti bwera, turengeje uburengeti bwera derere. Apandi mugike nta vy'imigike, tubahaye umwe hasi umwe rupe, uburengete bwera derere. Kandi ibara ryera canke uburengete bwera ni ikimenyetso c'uko nawe muri abasirimu. Abasirimu, muri abasirimu. None rero. ngo agurishe ingabire yaronse, kuko bayibahaye bazi yuko muyikeneye. Nayo abaterwa na Shetani nimoshe ngo agurishe ingabire yaronse.